Allah siuroe lhèe goe, geuteunak tanyoe siuroe lhèe goe. Itanyoe keunong teunak bak lakoe ka rutin, ka lagèe ureueng jeuet ubat batuk siuroe lhèe goe. Maka peue pané syeuruga, rumoh ubé raya, AC na dalam, tapi seuuem mupake hana pre-pre pakan, lakoe hana ileumèe. Ci meunyoe lakoe hana ileumèe, tanyoe na ileumèe cukup bahagia. Na rumoh meununggu. Watèe mugrib ya adzan masjid. Hayya 'alas shalah. Lakoe tanyoe ka siap, ku siap, lakoe ka siap. Hana geujak u meuseujid, kadang jiôh, kadang hék geuh, hana geujak meuseujid, tapi di rumoh ka siap. Ka lheueh keunong ija krông, bajèe tulok beulanga, ija krông tulok kaneut. Hana ridak cok andok siôn nyang gleh geulhah bak bahô. Ha, keunong tupi, dak tupi ka tuha bacut ka muboh, ka muboh tutui ka kuneng. Di peurumoh siap. Geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Gata na taseumayang?" "Lôn seumayang." "Ho teuh?" "Nyoe pat ku bèk ilèe neupreh deungon kuteupue seumayang." Masya Allah, lakoe ka siap. Padahai rumoh hana rayeuk, teungku, kama 2 meter siteungoh kali 3 meter, lheueh tapeuduek teumpat éh, hanjeuet tabuka pintoe. Payah teubiet rot jeundela. Ruangan tamu, teungku, beuôk ruangan tamu. Igob ibloe ambal, tanyoe hana payah ambal, teungku, plastik itam tabloe 6 meter, jeuet peugah WC lom leubeh. Nyan dub rumoh, eungkot seumpét rumoh, tapi bahagia. Watèe keuneuk seumayang, inan lam ruangan tamu, pinah goe kurusi bacut, pinah goe kulkas, lam lungkiek kulkas. Tadong teuk siap, lakoe dong dikeue, peurumoh dong di sampéng. Aneuk miet, teungku, sikhan Chevrolet. Ih, biasa meunan geupeugah lé Allah, tanyoe gasien aneuk miet kok ramé, nyang kaya-kaya, teungku, aneuk hana ramé, hana patéh. Ci neupareksa ureueng kaya-kaya, aneuk miet dua boh rumoh, saboh. Nyan jan dua boh, saboh paih, saboh idiot. Ulèe mah piap-piap na. Ijih ureueng kaya-kaya hana le aneuk. Ayu Ting Ting saboh aneuk. Raffi Ahmad kok kaya, jih kaya, peurumoh kaya, aneuk miet saboh. Mita péng uroe malam, aneuk miet saboh. Itanyoe saboh Chevrolet teungeut uroe malam. Seuntai keudroe teuti, aneuk miet ukuran hana paih, payah teuh parabola. Rumoh tanyoe teuti, aneuk miet peunoh trok u dapu aneuk miet. Teutamong pancuri, teungku, siap itamong pancuri, susah pancuri. Siap geubuka pintoe, plak pandang pancuri. Geukheun lé ureueng po rumoh, "Peue lam ka meujaga ka julai, ju keudeh." Geupike aneuk jih. Nyan dub ramé aneuk, hana geuturi lé, padum ka aneuk. Masya Allah. Ka? Ya, lakoe ci neueu meunyoe lakoe na agama. Ban geudoe lakoe aneuk miet ka peunoh likot, siap aneuk miet. Na nyang ubit idang sampéng ayah lom, ya, aneuk meunyoe ayah na seumayang. Ban geudoe lakoe, "Allahu Akbar." Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet nyang ubit that, "Allahu Akbar." Ya, api-api adoi. Ieu lé teuh yah. Di yah itingat, ho keunoe ieu kong keudeh. Ideh bak sagoe dong, Allahu Akbar. Na nyang beu lam kawan, tupi singét iji akrong. Bang. Meunan lé teuma, Allahu Akbar, rukuk ni, Allah, ieu teuh yah. Allah, bak tageuneuh tujoh, kai tujoh ni meunan dia, ya Allah. Dah tulak sini. Ya kan? Meunan le seumayang, masya Allah, peudoh peurumoh watée, "Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina, sallallahu." Beudôh peurumoh krueng batuk u lakoe. Bang. Ho neuh. Beutôi lakoe nyang pak ku. Neupeumaáh dosa lôn lahé batén donya akhirat. Bang. Seulama 12 thon ka tanyoe meukeuluwarga, 12 droe ka aneuk miet. Hah? Oh, hanjeuet, ha? Hai, apa na doa rezeki tu? Hai, na ureueng kan nyang ka 40 thon meukawen, hana aneuk meusaboh. Na ureueng 50 thon geumeukawen, hana aneuk meusaboh. Na nyang sampai maté geuh hana aneuk. Leumah tanyoe 12 thon, 12 droe. Rezeki ngon. Extra jos. Laén pun tak ada neupeugah dakwah lah daya ayu. Neupeugah masalah kitab, takot meuramah teuh awak nyoe ka jeuet-jeuet. Ka keuh meunan-meunan ju dakwah, bukan lé. Ka, neupeumaáh dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama 12 thon atau 20 thon ka neumeukawen, lapan keu awaknyan. Bang, nyoe pat. Le that keukurangan lôn, Bang. Ka kuteupeue droeneuh hanjeuet neupajoh maméh, sabe kupeugah maméh. Nak peugah meulinggai neuh. Oh, ujong kan? Geugusuk lé lakoe bak ulée, meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syuru. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté sidroe ureueng inong meureumpok ridha lakoe ureueng inong nyan asoe syuru. Ibeudôh aneuk bayeue, ayah mak ka geuteugom bak teuôt ayah, ibeudôh aneuk miet brum iteugom teuôt yah. Aneuk miet lapan, Teungku. Lapan awaknyan ulée saboh-saboh sapo, mandum iteugom jeuet keu sikureueng ulée. Maksud jih ulée yah saboh. Bèk tinggai ulée. Ayah, neupeumeu'ah dosa kamoe, Ayah. Gét aneuk meutuwah, aneuk, doa bak lôn gata beusaleh, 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 aneuk beujeuet keu geulantoe Walid, beujeuet keu geulantoe Abi, beujeuet keu geulantoe Abu. Masya Allah. Ya, itu keluarga yang bahagia. Nyang keu meunyoe droe até ilée, nyang penting tanyoe beuna lagée nyan. Ya, beuna. Payah, Teungku, payah mi, payah that-that. Ya, maka aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe kan le nyang ka karam iman, le nyang ka karam. Lagée abah buet cerita bunoe. Teungoh mugreb mantong bak lapangan bola. Padahai dayah na lam gampông. Ya, bukai lé, meunyoe meunan nyoe penting pendidikan agama. Hadirin yang berbahagia, takeumbali keu cerita Maulud Nabi. Jadi malam nyoe, maka aneuk-aneuk tanyoe nyang na bak dayah nyoe, nyan peugötlah dakwah dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Ha, jadi malam nyoe kon lé menyambut geutanyoe, tapi taperingati Maulid Nabi. Pakon taperingati Maulid Nabi nyoe? Nyoe tanda seunang até geutanyoe keupada Nabi geutanyoe. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn beuseurta ureueng nyan dalam syuruga. Cinta keu Nabi. Jadi bukti cinta geutanyoe keupada Nabi. Maka ci neukalon keulebihan nyoe cinta keupada Nabi. Di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na geucerita di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Nyoe keulebihan cinta keupada Nabi. Makanya mudah-mudahan geutanyoe beurôh lam cerita nyan. Di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid na sidroe aneuk miet muda jameun. Aneuk miet muda nyan, Teungku, gasien, gasien that-that jih. Tapi di aneuk miet muda nyoe, Teungku, karena cinta jih keu Nabi, asai itamong buleuen Maulud, meunan itamong buleuen Maulud, mulailah ipeugleh droe. Ipeugleh droe, meunyoe basa tanyoe ôk ka panyang, ikoh ôk, meunyoe ukée kuto, ipeugleh ukée, Teungku, jiuet droe, jiboh minyeuk wangi, nyan bajée gleh sabe-sabe. Alheuh nyan seunang that-that jih keu Maulud, Teungku. Seunang that-that. Meunyoe basa tanyoe nyoe na keulebihan hareuta, meukhauri, meusti teukeudi han ék ikhauri lagée tanyoe khauri, paleng kureueng ipakat ngon, meunyoe basa tanyoe, pakat ngon jak bak keudè bi ie. Tapi iniet lam até peurayeuk Maulud na nyan ban cinta keu Nabi. Jadi meuthon-thon lagée nyan sabe aneuk muda nyan. Seunang that até jih até buleuen Maulud. Ipeugleh-peugleh droe. Bak saboh watée meumeuninggai até aneuk muda nyan. Watée aneuk muda nyan meuninggai, plak meuninggai, meusidroe tan soe jak. Di ureueng gampông pih alah geuanggap, ha, aneuk miet muda gasien, aneuk muda hana roh saho, meunyoe basa tanyoe kon ureueng na péng, meunyoe basa tanyoe meuhonda, talawét nyoe béan moto. Hana soe jak, manyét ka titiek inan. Ka titiek manyét ka sikhan uroe. Rupanya watée ka titiek manyét nyan, Teungku, meugeudeungoe teuk lé ureueng gampông, meunoe, Teungku, deuh su di langét. Deuh su di langét, meunoe su. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz indi. Nyang meunan su di langét. Ya ahlul Basarah, wahai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh jak mandum gata, hadir olehmu, wasyhadu, yak kalon, yak saksikan olehmu, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su di langét. Di langét su. Ubena ureueng ahli nanggroe Basarah watée nyan di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, geuteubiet u luwa bak jalan geudong meugeujingeuk u langét. Mandum kalon u langét, peue kalon teuma hana su sapeue, hana deuh ureueng, su sagai, meuyo geuteuk. Ubena ureueng mandum yo pakon su, Su i langét. Nyang keujeuet teuh masa su i langét, yo teuh adak hana deuh, yo teuh. Hana patéh. Neu-eu su geulanteue, na tom deuh geulanteue. Hana. Tum geulanteue. La ilaha illallah. Ya ureueng. Sebab su i batén nyoe, nyoe su i miyueb na yo teuh. Meusti teungoh neuduek nyan na ureueng toh geunteut, pruk, toh geunteut. Na tom, la ilaha illallah. Ka itoh geunteut, nah. Hana. Meunyoe itoh geunteut, pruk, sikat. Lét ma ku. Toh geunteut lam kawan ramé. Nah. Meunyoe geunteut tajeuet teunak, geulanteue tajeuet teunak. Pakon ureueng han geujeuet teunak geulanteue pakon? Ya geuitak. Na ureueng keujadian itak lé geulanteue, teuma pakon geujeuet teunak geunteut? Gohlom na keujadian ureueng itak lé geunteut. Meuseusang kira na ureueng itak lé geunteut, han tajeuet teunak lé geunteut. Pruk geunteut, la ilaha illallah, la ilaha. Pakon han ka teunak, han tajeuet barosa sijih itak geunteut tu. Kan? Rupanya ubena ureueng geuteubiet geudong bak jalan geukalon u langét. Meuyo geuteuk, watée yo geubeudôh geujak cok aneuk muda bunoe, aneuk muda nyang ka meulinggai bunoe. Geucok aneuk muda nyan geuseumanoe, geupeugaphan, geuseumayang, geutanom. Lheueh geuseumiyueb mandum eunteuk malam. Rupanya Teungku, ubena ureueng nanggroe Basarah geumeulumpoe. Saban lumpoe mandum ban saboh gampông saban lumpoe. Aneh lumpoe nyan, roh lumpoe masal meunyoe basa nyoe. Saban lumpoe, sangkira na ureueng bloe buntut. Oh, ma mandum keunong. Puta geulumpoe, geukalon lam lumpoe aneuk muda nyan na lam saboh istana nyang cukup lagak. Cukup tari istana, bajée cukup tari, bée cukup wangi, makanan cukup mangat-mangat, aneuk muda nyan teuseunyum teukhém-khém. Ubena ureueng lam lumpoe geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, bima nalta, ngon peue ka rumpok nyoe hadhil fadilah, keuleubehan nyoe? Peue jeuet kah inoe teumpat lagak that, bajée keu lagak, bée keu cukup mangat, makanan mangat-mangat that? Peue ta lé keuleubehan kah? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." "Bita'zimin maulidin Nabi," jaweueb. "Bita'zimin maulidin Nabi." Deungon lôn peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Kaifa ta'zim?" Kiban cara ka peurayeuk? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali," jaweueb. Jadi, bitajammali bahasa kitab dengan mempercantik diri, bersolek bahasa geutanyoe. Kiban cara? Teutamong buleuen Maulud, kusok bajée lagak. Sok bajée lagak, kuboh-boh minyeuk wangi. Nyang keu nyan tugaih, tena leubeh harta, kumeuseudeukah, kuniet keu Maulud. Maka karena lôn cinta, ilat jih cinta kepada Nabi. Maka neukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, na lah lôn dalam nyan kala. Maka geuteupeue lah lé ureueng nanggroe Basarah, teunyata ngon sok bajée barô, bak galak cinta keu Nabi nyan, geupeusapat ngon Nabi dalam syuru. Ya, nyoe keuh hikmah geutanyoe di Aceh, asai Maulud neukalon. Sampai bak gampông geutanyoe padum goe ka Maulud. Ci neubayang bak gampông nyoe di Pirak Timu padum goe ka Maulud, di masjid Maulud, di dayah peugöt Maulud, sampai meuulang-ulang, ya kan? Meunyoe dua boh saboh dayah ka keusigoe Maulud. Kadang na dayah meulhèe boh lam gampông nyoe, sampai lhèe goe peugöt Maulud demi cinta geutanyoe kepada Rasulullah. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi nyoe? Ci neukalon keulebihan Nabi Muhammad lôn peugah abéh, abéh nyoe tawoe. Jadi keulebihan Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyoe kon gobnyan, kon gobnyan, kon tuboh gobnyan mantong leubeh. Trok bak nan Nabi leubeh. Nan Nabi Muhammad nyoe nyang geuboh nan Muhammad, peue makna Muhammad? Terpuji. Jadi nan Nabi nyoe leubeh. Maka nan Nabi nyoe jeuet, adak jeuet tausaha geutanyoe di rumoh geutanyoe nungku beuna nan Muhammad saboh lam saboh. Meusti na aneuk miet tanyoe ka ramé-ramé boh nan Muhammad saboh lam kawan. Teukeudi neukhanduri rumoh, meusti khauri, neuundang ureueng nyang nan Muhammad saboh untuk pajoh khauri. Keupeue? Keu beureukat. Nyoe ban keulebihan nan Nabi Muhammad. Maka nan Nabi nyoe hanjeuet ejek-ejek. Aneuk miet hanjeuet kheun-kheun meunoe, kareuna Muhammad bheng tu, geunteut teukeujeuet kaméng. Hanjeuet kheun. Hanjeuet. Nyan nan Nabi hanjeuet ejek-ejek. Tanyoe ka biasa nyan, hanjeuet lé peugah bak aneuk miet bèk ejek-ejek. Ya, meunan. Sifeuet tanyoe meunan ku. Sifeuet geutanyoe ureueng Aceh, teuta gob han taejek, teuta droe teuta ejek. Nabi teuta ejek. Meulagu mantong ureueng Aceh, lagu droe geuejek, lagu gob han. Lagu Ayu Ting Ting, nungku ke mana, ke mana, ke mana, bahasa Aceh, ho, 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 hantom taejek. Dudoe teubiet lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 sambalado belacan, tapi hantom keu ureueng Aceh belacan, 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 hana. Tapi meunyoe lagu Aceh, dia ejek, sini beuh. Lagu Aceh. Lagu jameun ku. Lagu nyang ka pernah viral jameun. Teuma jameun golom na HP, tapi sampai unhat mantong ék tadeungoe lagu nyan. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Eh, neu ya jek. Ha, neu, watèe lagu droe teuh jek. Putéh kuneng ék kaméng. Hantom tadeungoe ék kaméng putéh kuneng. Meujampu mirah. Eh, neu brat laju-laju. Maka hanjeuet ejek-ejek nyang nyan hom keu ka ejek, tapi bèk taejek cit. Meunyoe meunan nyang leubeh parah bak taejek nan Nabi Muhammad, dosa tamong nuraka han meureumpok syafaat. Ci neu lôn peugah keulebihan nan Nabi Muhammad. Nyoe nan hana keu Nabi Muhammad nan. Nabi nyang peurtama neupeugah lé Allah pun Nabi droeneuh, na teuingat mantong? Nabi Adam. Ci neukalon lôn peugah keu ceurita Nabi Adam beuôk nyang meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Nabi Adam neuku watèe lheueh neupeugét Nabi Adam, neupeugét Siti Hawa. Tinggai dalam syuruga dua nyan. Watèe lheueh neupeugét Nabi Adam, Allah neukheun bak malaikat. Dua goe teuk ka hana lé jantong ngon goe. Jadi, sang lagèe ceurita bunoe ureueng jantongan bak keucilakaan ipeuduek. Ka. Hai, itu ni peutah power. Ci neudeungoe lôn meupeugah. Watèe nyan Allah Taala neupeugah bak malaikat, "Ya malaikat, fasjudu li Adama." Sujud keupada Nabi, ubena malaikat geusujud keu Nabi Adam. Illa Iblis. Nyang hana sujud Iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis enggan dan takabur. Wa kana minal kafirin, maka Iblis termasuk daripada golongan makhluk yang kufur. Watèe Iblis han item sujud, Allah geutanyong bak Iblis, "Iblis, pakon han ka sujud keu Nabi Adam?" Nan teupeue jaweueb lé Iblis? "Adam neupeugét bak tanoh, ya Allah. Lôn neupeugét bak apui. Leubeh mulia lôn ngon Nabi Adam. Keupeue kuwak sujud keu Nabi Adam?" Artinya, Iblis merasa diri lebih mulia daripada Nabi Adam. Ngon wab nyan keuh geukutok lé Allah. Nyoe keuh jeuet, nyoe keuh sifeuet nyoe Teungku nyang hana gadôh bak tanyoe. Tanyoe tamiliki sifeuet Iblis. Rupanya Iblis ikheun leubeh mulia lôn ngon Nabi Adam. Artinya merasa diri lebih mulia. Artinya geutanyoe udeb lam donya nyoe meunyoe merasa droe teuh leubeh mulia daripada gob laén, nyan kana sifeuet Iblis bak tanyoe. Beurangkasoe teuh. Boh kamoe teungku-teungku pih. Ya, merasa diri lebih mulia daripada orang la, maka bak tanyoe beuna sifeuet tawadhu, merasa rendah diri, han geubi leubeh merasa leubeh mulia daripada orang lain. Ka? Rupanya Allah neukheun bak Iblis, "Iblis, meunyoe meunan kah han katem sujud keu Nabi Adam, mulai saat nyoe, detik nyoe kah kukutok," kheun Allah. Geukutok lé Allah. Maka nyoe keuh nyang sabe-sabe taberlindung bak Allah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Aku berlindung kepada Allah daripada syaitan nyang keunong kutok, nyang ka geukutok lé Allah. Watée geukutok lé Allah Taala Iblih Teungku, diklik Iblih rab beukah langét. Raya that-that iklik-iklik. Iblih na padum-padum boh teumpat nyang iklik raya that-that. Nyang peurtama watée geukutok lé Allah, watée geupeulahé Nabi Muhammad, teumasok watée geupeutreun surat Fatihah. Nyoe cukôp raya iklik Iblih. Iblih han jideungoe Fatihah. Iblih han jideungoe Fatihah. Sebab pakon Al-Quran 30 juz mandum muwoe keu Fatihah. Tapi na ureuëng uroe nyoe peugah, lheueh seumayang han jeuet kheun Fatihah. Iblih jih. Hai lheueh seumayang han jeuet kheun Fatihah. Pat cit taneuk kheun Fatihah lam WC? Ka? Maka watée nyan neukheun lé Allah, kah kukutok, ubé raya iklik Iblih. Maka watée nyan, watée geukutok nyan, teuingat Iblih, Geukutok lom lé Allah cit gara-gara Nabi Adam. Meunyoe meunan Nabi Adam nyan kiban cara beugeukutôk cit lé Allah. Nyan Iblih. Rupanya Iblih watée jih keunong kutok, beugeukutok gob. Watée ka meuramah droe, beumeuramah gob. Nyan sifeuet Iblih. Meunyoe meunan ureuëng nyang galak beumeuramah gob, Iblih. Nan tuoh contoh. Agen sabu-sabu awak piep ganja, nyoe droe mantong beutamong peunjara peue beutamong gob-gob? Beutamong gob, maka jih jak bagi ratai pakai gob. Beumeutamong teudrop jih kon jih mantong beumeuramah gob-gob. Iblih jih. Sebab sifeuet Iblih, Teungku, Iblih nyan, meunyoe tatrok Iblih kan, nyoe basa geutanyoe na basa laén hantu, jin nyan kan, nyan saboh rombongan ni. Awaknyan udeb awaknyan geukutok lé Allah dan Allah ka lheueh geujanji cit nuraka. Ubena hantu beulau nyan ka jiteupeue droe nuraka teumpat. Maka sampai lakée idin bak Allah, "Ya Allah, meunyoe kamoe asoe nuraka, neubi idin keu lôn, ya Allah, umu kubeupanyang. Lôn bék maté-maté sampai kiamat, ya Allah, barô neupeumaté lôn. Alheuh nyan beuék kupakat ureuëng-ureuëng laén lam nuraka." Nyang keujeuet tugaih Iblih nyan lagée nyan. Droe ka nuraka, beuitamong gob lam nuraka. Meunyoe bahasa ureuëng beuet, jahé-jahé murakab. Droe jahé beujahé gob. Nyang keujeuet Iblih meunoe sifeuet Iblih. Contoh nyang mangat bék tapeugah keu Iblih, kadang payah that muphom, burông na. Na tom neudeungoe nan burông? Ibu tahu burung, Bu? Kon cicém, burông. Burông puta, kuntilanak. Ya kan? Kena burông poncong. Ya, meusti contoh poncong dan peugah. Nyan poncong nyan udeb nyan na seunang, Bu. Pakon na seunang? Sebab jih ka jiteupeue droe jatah nuraka. Tinggai pih bak teumpat hana gét jih. Burông nyan hantu-hantu tinggai bak teumpat jih kuto-kuto tinggai. Maka bak tanyoe kan meusti teukeudi na kaméng maté, binatang-binatang maté, bangké, nyang geubi toh ié ateueh nyan. Pakon na hantu nyan, jén-jén ipajoh nyan. Bak leubeueng han geubi toh ié. Nah, leubeh-leubeh malam-malam nyan awaknyan keunan meusapat. Siap dah beudôh, tanyoe kok galak dah mantong, uma na leumo maté, ateueh leumo tasuek leue brung baju. Ya kan? Awaknyan inan teungoh khanduri ku. Ibeudôh icukéh teuga ka keumong LPG nyan peucah beudôh. Bukai lé. Hana muho ka iplueng cerita saboh. Ka keuneuk talakée meu'ah bak Walid. Bukai lé. Ata lam dayah. Nyang lôn keumeung peugah, nyan kalon awaknyan tinggai bak jrat, burông kon bak jrat tinggai. Kah na teumpat hana gét, nyan ku sibak meunyoe basa tanyoe bak bangké dum tinggai kan. Walaupun manusia ka hana kira bangké kan, meusti tapeugah kan. Tapi kon bangké manusia nan bée hana mangat, inan tinggai. Ci neueu burông nyoe Teungku, nyoe akai burông nyoe. Ci neueu na akai nyan bak tanyoe peue hana? Burông nyoe jih hana seunang Teungku, maka ijak mantong igrôp-grôp, ka igrôp-grôp ijak burông. Igrôp-grôp hana seunang jih, jih karena meubalot mah. Grôp-grôp, grôp-grôp. Watée ijak bak rumoh tanyoe puta tugaih jih, itok-tok pintoe. Hana ikheun assalamualaikum jih, pane assalamualaikum. Maka jak tok-tok sagai. Beudôh tanyoe ureuëng po rumoh buka pintoe. Jingeuk u luwa. Hana ureuëng. Soe lé? Soe? Beudôh cok tôp pintoe. Lheueh tôp pintoe tamong, siat tok-tok lom. Buka lé lom. Soe lé? Mek Mayang hai. Soe nyoe? Alah, han ka tamong nyoe. Ngunci pintoe lom, ijak lom, lom, lom. Bata buka sigoe teuk orang, bata buka malam. Idong ju bak bah pintoe. Ha! Watée lheueh Iblih dah, ha, tiga kan? Nyan itanyoe kiban lam rumoh. Oh, itanyoe kon ka taklik. Ha, watée ka taklik itanyoe, burông puta. Nyoe iklik, ikhém. Nyoe cukôp seunang até burông. Pakon ka taklik tanyoe. Rupanya burông teuh taklik tanyoe ikhém jih. Nyang keujeuet na akai nyan bak tanyoe. Teuh ka susah gob teukhém tanyoe burông jih. Gob bloe moto tanyoe hana seunang. Macam dak deh. Peupéng paih that ya. Ka tapeugah gob péng paih that. Ci neubayang, i gob meunyoe hana paih péng, ibi moto. Ka cukôp bangai ureuëng peugah. Peupéng paih that ya. Untung hana geuteuôt paih ku ba péng, mah pane ibi. Meunan jak meurunoe moto bak gata, blum lam lu. Nyang geugeusuk dadak cak li. Burông kan. Ya keujeuet le sifeuet hantu na bak tanyoe. Teuma hana sadar geutanyoe. Ya, ka. Meunyoe meunan burông nyan hantu iblih nyan geukutok lé Allah. Watée geukutok teuingat, geukutok lôn cit gara-gara Nabi Adam. Nyoe Nabi Adam nyoe beumeuramah kiban cara. Maka yak luem teuk, iluem peue ta na nyang jeuet keu salah Nabi Adam. Rupanya Allah neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, pajoh ju makanan nyang na lam syeuruga mandum ju peue nyang hawa. Tapi ingat, nyoe bak kayée nyoe sibak, nyoe boh kayée nyoe bék pajoh." Hana geupeugah nan peue boh lé Allah Taala. "Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh gét, ya Allah." Teuingat Iblih, "Nya, nyoe han geubi pajoh, nyoe hinoe beumeuramah Nabi Adam." Nah. Ibeudôh Iblih ijak aju jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, beukapajoh nyan, beukapatéh lôn, beukapajoh. Meunyoe kapajoh kah nyan boh kayée nyan boh kayée khuldi nyang boh nan Iblih. Meunyoe kapajoh khuldi kekal, tapi meunyoe han kapajoh kah geupeuteubiet lé Allah." Nyan ibalek lé Iblih. Padahai Allah Taala geupeugah, "Meunyoe kapajoh kupeuteubiet, meunyoe han kapajoh tinggai." Tapi Iblih balek fakta. Nyang keujeuet tukang balek-balek fakta, Iblih cit. Cit ka meunan akai Iblih. Iwaled meunoe peugah, teutrok keudeh meudeh ipeugah. Iwaled geupeugah hana geunong péng tahunan, ipeugah bak gob pane na péng tahunan kok meuhai nan. Ni akai Iblih. That na Iblih limpap ya. Rupanya kan? Ka neueu lom. Sehingga rupanya ka keuh neupajoh lé Nabi Adam. Ka hareuet pajoh. Watée ka neupajoh lé Nabi Adam kayée rayu cukôp seunang até Iblih. Ka meuramah Nabi Adam. Nabi Adam teusut pakaian syeuruga, kulah kama bak ulée reuet bandua teulheuet. Meumalée até Nabi Adam, cok ôn kayée syeuruga peugét ngon tôb aurat. Tapi hikmah nyang paleng rayeuk Allah geupeugét peubuet dodoi droen. Dodoi keupeue Allah peugét kak ni bijeu peugét. Cit deungoe lé. Meunyoe hana tu'oh seuôt neupreh gob seuôt. Allah geupeugét donya. Watée neupeugét donya, neupeutreun lah Nabi Adam ngon Siti Hawa keunoe u donya. Watée neupeutreun, neupeupisah lé Allah. Nabi Adam neutiek bak sagoe donya blah radeh sampoe uroe nyoe iboh nan India. Siti Hawa ideh bak sagoe donya blah radeh, geuboh nan Jeddah. Sebenarnya Jiddah, jiddun nenek laki-laki, jiddatun nenek perempuan, nek neung manusia. Nyang meunyoe na neujak u Jeddah, na ipageue teuk manyang, ipageue lagée stadion bola, na kubu Siti Hawa inan. Rupanya Iblih geupeutreun cit lé Allah. Watée geupeutreun Iblih neuku nan tuho ijak Iblih phon u laôt. Pane jak u meuseujid. Iblih pane jak u meuseujid. Nyang keujeuet tayue jak lakoe neuhai hikaya azan ini jak keu dia. Nyan sang ji ji, karoh salah. Karoh meucok buku nikah keunan itu. Ka? Ha, sebab ji meunoe tanyoe meunurot teumpat ku. Udeb tanyoe meunurot teumpat. Contoh, meusi tadrop eungkot saboh syab, tadrop eungkot lam ie, teungku tapeuteungoh u darat, geurubang-geurubung, geurubang-geurubung meulawai darat. Neucok eungkot nyan neuseumpom lom lam ie. Eunteuk trok lam ie susah peue seunang. Seunang, pakon seunang? Karena ie teumpat eungkot. Ya kan? Ie teumpat eungkot. Ha, neubeudôh teuk ipirak timu teungku. Ya, nyoe contoh. Tagunci ubena rumoh mandum, tagunci rumoh, tapeuhah meuseujid. Tabeudôh teuk alét teuk bui. Talét bui ban saboh gampông, talét bui tapulop keunan meuseujid. Ilop. Han bui teutak uteuen imita lam paya geurubang-geurubung ji grob laju. Keu masalah maté hom pokok ji ji lam uteuen. Pakon? Karena bui teumpat ji uteuen. Maka meunurot teumpat ngu. Ureueng nyang galak jak u meuseujid mutatham pi geujak ai geuh nyan. Geujak u meuseujid. Tapi ureueng han tem jak u meuseujid, taba meuseujid teungku lurok ôk geuh. Kan teumpat geuh. Nyang keujeuet lakoe-lakoe droeneuh teuh jak u meuseujid han geutem jak, ubah hana mangat badan, nyan mungken uteuen teumpat. Bukai lah ka peubuet keunan lom. Ikei kutakot lé kupeugah nyoe kuteumé woe, ya keuh nyan, ya. Ka? Ah, bèk tapeupanyang rot nan, meuramah teuh. Keunoe tapeugah bak thot. Ho ka trok nyoe cerita, Iblih, Iblih watèe geupeutreun keunoe u donya ijak u laôt. Peubuet Iblih u laôt, jak peugah bak eungkôt. Nyan, teuk Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ibeudôh jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, eungkôt, Nabi Adam ka meuramah nyoe basa tanyoe. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong kutok Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian, Nabi Adam." Jak peugah bak eungkôt, di eungkôt bai deungon, ku rata jak peugah. Peugah bak eungkôt laén, crang, cru, crang, cru, jak peugah ju uma Nabi Adam, Nabi Adam. Jak peugah keusalahan Nabi Adam. Neukalon lé Allah, oh, meunoe eungkôt nyoe. Neubeudôh Allah Taala meunyoe basa tanyoe neucok eungkôt, neupinah teuk lidah, geutarek lidah mandum nyang na bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah eungkôt. Ya kan? Binatang laén mandum na lidah, uleue Teungku cukôp bahaya, lidah meucabeueng panyang lom. Kaméng ubé raya lidah, leumo ubé raya lidah, keubeue ubé silop swallow lidah. Eungkôt hana lidah Teungku. Hana patéh singoh beungoh ci neupreh mugée, teuh tamong mugée eungkot neukheun, "Oh, kabi surée saboh nyang na lidah." Beutôi lé mugée, empat surée, empat lidah kée neucok. Geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah bak eungkot. Keupeue geutarek lidah? Bék panyang-panyang lé peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan rupanya. Nyang keujeuet peue tanda nyan. Ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, nyang galak meuupat keu gob, di akhirat geupinah lidah ureuëng galak meuupat nyang peugah keusalahan ureuëng laén. Di akhirat geupinah lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée peubuet watée manoe droeneuh. Oh, watée maté, watée maté geupeukreueh lidah, nyan nyang yo teuk. Maka ka na ikheun bak lagu paléh-paléh uleue beunteung, ya kan? Oh, watée nyang teumasok di antaranya geucabot iman, geupeukreueh lidah watée maté. Watée maté yo teuk. Teuh keuneuk maté beudôh Teungku Imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutho Teungku Imum, "Peue ok mah kok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Oh. Geutho Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe ka jadi maté paha ni, kée onda-onda gok pakai oh." Kée kunak oh, kunak keumuko. Nyang yo teuh nyan. Nyan, neukalon. Buka, rupanya Nabi Allah Adam meunan treun u donya, ka ilée putôh ceurita Iblih, muwoe keu Nabi Adam. Nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad, jadi neupeugah. Di Nabi Adam, meunan treun u donya Teungku mo sabe-sabe, bahasa Pidie mo, bahasa tanyoe klik. Un, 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 klik Nabi Adam, sabe-sabe klik. Dub na treb geuklik. Kon sithon dua thon, malah na nyang peugah karab bée 300 thon klik sabe. Tingat keu desya masalah pajoh boh khuldi. Maka ie mata Nabi Adam itreun ka lagée laôt Teungku. Ka lagée laôt geutak jai ka ie mata, ka meureutôh thon geuklik. Rupanya watée geupeugét binatang Tuhan, ibeudôh binatang jak jieb ie mata nyan. Jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam cukôp mangat Teungku. Ipeugah bak ngon ie binatang, "Hai, mangat that ie nyoe." Geudeungoe lom Nabi Adam, "Oh, ka lom binatang nyoe ka ijek lôn lom." Geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka diijek lôn, ya Allah." "Peue ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, kon diijek beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh mangat bak lôn daripada bak jih. Leubeh leuzat di sisiku." Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Ci neudeungoe, lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang paleng gét sigoe tok iteubiet. Lheueh iteubiet sigoe nyan, hana iteubiet lé sampoe kiamat. Meunyoe na lheueh kiamat, meunyoe na iteubiet lom, meunyoe na. Tapi sigoe tok iteubiet lam donya nyoe. Peue ie nyang paleng gét? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Na ureuëng watée lheueh geumuprang watée nyan ka abéh grah ureuëng hana ie, di Arab payah that na ie. Nabi tanyoe neupeugét jaroe meunoe, watée neupeugét jaroe, rak jaroe Nabi teubiet ie meucrok-crok teubiet. Ubena ureuëng meurungkho-rungkho jieb mandum puas. Nyan kheueh ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyan di ateueh ie mutlak hana teupeue boh nan ie. Nyan ie nyang paleng gét. Pakon sigoe tok iteubiet, nyang keu nyan iteubiet sigoe tok, alheuh nyan hana iteubiet lé, Nabi pih ka hana lé pane iteubiet. Ha, meunyoe na iteubiet lheueh kiamat, kadang nyang keu watée bangkét singoh lom ka. Itu nyang peurtama, ie nyang paleng gét. Nyang keudua, ie nyang paleng gét nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi teuh cit, Nabi Ismail, ie mon Zamzam, nyan lheueh iteubiet phon hana ipiôh-piôh. Hana sampoe kiamat hana ipiôh. Nyan pih gawat lom. Hana meujantho Teungku. Khueng barangkapat jeuet khueng, ie mon Zamzam hana abéh Teungku. Meujuta manusia diangkot, dijieb, ipuwoe u nanggroe, nyan luar biasa. Keulebihan ie mon Zamzam, ék peuubat segala peunyakét. Tapi nyang luar biasa bak ie mon Zamzam geupeugah lam kitab, soe nyang seuréng jieb, ék ipeuseulamat iman. Ya. Jadi meunyoe seuréng tajieb ie mon Zamzam, seulamat iman. Nyang keu kiban cara buet tateumeung jieb, tajak keudeh. Tajak keudeh u Arab baru teumeung jieb. Ma meunyoe inoe di Pirak timu ka keu ie mon bo payah tajak. Nyan ie nyang keudua. Nyang keulhée ie nyang paleng gét lam donya nyoe na ie nyang ék ipeulon apui nuraka. Nyan na di Pirak timu dan na lam gampông nyoe, tapi payah bak iteubiet. Pat Teungku, ie nyang iteubiet bak mata umat Muhammad. Teuingat keupada desya, watée teuingat keu desya, brôk meurôk ie mata nyan. Ie mata nyan ék ipeulon apui nuraka, tapi payah bak iteubiet. Payah. Hana patéh ci neuwoe u rumoh eunteuk, trok u rumoh peulon lampu 15 menit, duek lam seupôt ingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe, teuingat keu desya, kon teuklik teukhém teuh. Ban taingat roh, ha, ah, ah. Geutanyong lé mak aneuk miet, "Pakon neukheun?" "Puan teukheun. Kuteuingat ku kana watée tameucewek dua nyang kulét gata rek kée lam lueng." Geuteuôt lé mak, "Tikém keu uroe nyan watée droeneuh teuduek lam ék leumo lom." Ha, teuingat keu desya kon teuklik teukheun. Pajan teubiet teuma ie mata? Beuteuingat keu desya beurô ie mata, payah ata nyan, maka payah ék peuleueh apui nuraka. Contoh, sidroe ureueng inong di Pirak Timu nyoe, ya, geuduek malam, meusti malam Jumat, malam Nisfu Syakban, malam Asyura, atau malam uroe raya. Malam uroe raya, taduek 15 menit, tameungadu bak Allah, tameulapor bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Yoh gadih-gadih kujameun, ya Allah. Hana kuseumayang asa. Bak watée nyan kujak kuliah, ya Allah. Di Bukét Rata, Lhokseumawe. Jak poh 2 woe 6.30, ya Allah, hana kuseumayang asa. Até keuneuk seumayang asa, ya Allah. Pakai pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, traktir. Oh Tuhan. Watée gadih-gadih ku, ya Allah, hana kujak beuet gara-gara kujak kuliah. Tarku ta'allum ismun kabir. Tinggai beuet desya rayeuk, ya Allah. Ikei kupike tinggai seumayang mantong desya rayeuk. Gara-gara bak kujak kuliah hana kujak beuet lé, ya Allah. Oh Tuhan. Watée kujak kuliah, watée nyan gadih-gadih ku hana kutôb ulée, ya Allah, sabab ôk ku rebonding. Ilôn peue-peue nyang ipeulaku lé gob, kupeulaku ilôn, ya Allah. Igob iboh kawat iga, lôn kuboh kawat iga. 5 juta kuboh kawat iga, ya Allah. Ilôn 5 juta kubloe kawat, kupageue abah ayah lôn 5 juta kubloe kawat, kupageue lampôh. Oh Tuhan. Yoh gadih-gadih ku jameun kutok seuleue geutat-geutat that, ya Allah. Nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob han kujeuet peugah. Na nyang pernah cukôp geutat kutok, ya Allah, ukuran geutat ileue kutok geunteut hai teubiet. Sebenarnya kan hai teubiet, ya Allah, hai tuho teubiet. Oh Tuhan, meusambong-sambong desya lôn, ya Allah. Desya ngon ureueng syik ku, ya Allah, hai kukira. Meutamah lom ku meukawen, ya Allah, desya ngon lakoe. Hana pre-pre ku beuternak lakoe. Nan teupeue lé beuternak? Teumeunak. Maka peue takheun beuternak? Karena ka le. Lagée ureueng peulara manok, meunyoe saboh geukheun memelihara ayam, meunyoe ka le geukheun beuternak ayam. Meusi lakoe sigoe tateunak, nyak lét ma neujak lé. Nyan teunak geuh, nyoe hana pre-pre tiep uroe. Beuternak lakoe bangai, tinggi-inggi, idiot. Keu lakoe, mé lakoe pih seungab, dak meudeh keu geuseuôt sigoe. Ka teupeue kée bangai, keupeue ka tem brat kah bangai. Maka watée tameungadu meunan bak Allah, siap tameungadu, "Ya Allah, lôn ureueng nyang meulabô ngon desya, ya Allah," bram rôh ie mata. Nyoe ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Watée geutampong lé malaikat, singoh watée tamong nuraka, geucok ie mata nyoe, brum, geupeureuek ateueh ureueng nyan, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Nyan kheueh ie mata nyan ék peuleueh apui nura, ie mata umat Muhammad nyang teuingat keu desya. Tapi na ureueng Pirak Timu lagée nyan. Pat takeuwöb. Itanyoe na cit nyang geuklik sampoe geucik-geucik payah jak u rumoh geuh. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geuklik geuden-den. Lakoe paléh. Lakoe paléh taloe takue kée geupeubloe inong laén geubah. Gara-gara lakoe meukawen laén. Nyan ié mata nyang ro nyan teugeucok lé malaikat, teugeupreuek keudeh lam nuraka, lagée geupreuek Pertamax droeneuh. Apui-apui palaén keunan mandum ijak. Apui nyang keuneuk maté lôn lom. Apui nyang keuneuk lôn, uhu keulai. Ya, maka payah. Maka lhée boh ié nyang luar biasa. Nyang peurtama ié teubiet bak jaroe Nabi, nyang keudua ié teubiet bak gaki Nabi, nyang keulhée ié teubiet bak mata umat Nabi, teuingat keu daun. Lhée boh ié nyang paleng gét lam donya. Nabi Allah Adam geuklik sabe-sabe karab 300 thon, barô teuingat Nabi Adam. Eh, Siti Hawa ho. Nyan, karab 300 thon di donya, barô teuingat keu Siti, beudôh Nabi Allah Adam, beugiak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku, su tapak geuba geujak. Maraya geusu, Nabi Adam raya, tapak geuraya, su pih raya. Geujak aju, ho geu u barat. U barat keu keudeh. Menurut informasi, tanyoe ka lewat Bayu. Ha? Kiban? Keu RBT? Soe teumarit watée nyan? Ha? Nyang intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék na teumanyong bak dakwah, hana lheueh dakwah. Jideungoe mantong, bék tanyong-tanyong. Meunyoe peureulée geuneuk teumanyong, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad dakwah 60 menit. Dari nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang tanyong, jaweueb Abdul Somad. Nyoe Abdul Wahid, meunyoe lôn teumanyong, cok mé-mé keudroe lôn kuwoe. Ai tamubuet. Nyang masalah ngon huköm na wali, Pak. Ilôn tugaih peugah sagai. Masalah meucucok hom peudepan na ureuëng nyoe. Nyoe teungoh geujak. Pokok jih droeneuh neuéh ju lé, enteuk meunyoe ka trok lôn peugah. Neubeudôh Nabi Adam neujak, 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 akhirnya troklah u kota Mekah. Watée trok u Mekah teungku neukalon bukét saboh, Bukét Manyang. Maka neuék Nabi Adam ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Adam nyoe basa tanyoe meunyoe taék ateueh bukét, ka mudah takalon ureuëng di miyueb. Ék Nabi Adam jak dong ateueh bukét nyan, meudoa Nabi Adam, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," meunyoe basa tanyoe, "Oh Tuhan, neupeurumpok lôn ya Allah ngon dara barô lôn ya Allah, neupeurumpok ya Allah." Meudeuh teuh Siti Hawa deh. Nyan maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Nyan meunyoe na neujak haji atau umrah, iba droeneuh bak bukét nyan Jabal Rahmah nyan. Na tugu wateuh bukét nyan, raya tugu. Jadi lôn tuan uroe jih, watée jak, phon-phon tajak. Wan troh keunan plueng laju, plueng, plueng ju, ya, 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 plueng ju, ureuëng plueng keunan. Ilôn tuan roh rak likot, karena lam padang luwah meunan, na bukét rak deh lôn ék. Padahai teududoe 2016 lôn tuan jak umrah, lôn kalon teuh rak keu na reunyeun rupanya agak teumen ku. I kamoe awai roh meu-ék rak likot rak neubatée deh, ék ju lingkeu ju ék, ék neubatée nyan. Lôn kalon pamflet ipeuduek saboh inan, ituléh meunyoe basa tanyoe meunoe, "Jangan corat-coret." Bék cice-cice hai bi tuléh-tuléh. Tapi watée trok wateuh taeu teuh bak tugu, ka peunoh ice teungku. Iba seupidol ureuëng, hana seupidol ipeusiwa, trok keunan ijok keunan nanti lakée péng ku meuhai. Awak-awak Pakistan macam dua awak India. Tuléh teuh, puta geutuléh lé ureuëng, tuléh nan jodoh. Di ureuëng agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, awak basa Inggréh, basa Inggréh tuléh, awak Arab tuléh, awak Indonesia tuléh, tuléh mandum. Ilôn tuah hana lôn tuléh. Pakon? Han lôn jeuet tuléh. Sebab igoe tuléh nan jodoh, nan gulu mudah lôn, rot tuléh di jodoh gob, rot keu lôn, meugeubuk teuh lôn ngon gob. Pak itiang pakai nyan. Padahai nyang geuyue nyan kon geuyue tuléh, peucit geuyue meudoa, ya, meunan. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan ka duek na lam lungkiek neubatée nyan, ateueh glé nyan. Nyan duek bak neubatée beubirayan ku, duek bak sagoe batée meudoa. Nyan meunoe cara meudoa ku, nyan ka lôn prediksi pasti meunan doa ku. Aneuk miet muda, i peureute dong bak jalan, i keudeh neu nyang wawa tuboh. Nyan meunoe meudoa ku, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah." Ya, nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, baik lé nyoe teuh gadih nyoe. Mak teulayeue mandum dada. Hai nyang ka limong boh aneuk, pi teubai beudak geuh nyang aneuk gadih pat taturi lom. Meunyoe bak Facebook, roh takonfirmasi baga-baga. Taeu langsung la ilaha illallah, ka ngon tronton lagèe. Bukai lé pupuk ka keunan. Nyan aneuk-aneuk gadih nyang kutrok keunan ni meudoa cit, meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadi-gadi. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang kana peurumoh, nyang kana cuco-cuco. Nyan teutrok keunan meudoa cit. Man peulakée Teungku, lakée jodoh. Man kana Teungku, lakée tamah. Nyang geukheun bak peurumoh geuh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya geuyue kheun doa, bèk ôk geubaca. Bèk deungoe lé peurumoh geuh. Geuduek ju ikeue meudoa teuk, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Gèt kheun peurumoh. Nah, tameudoa. Ya Ilahi, geuh nyan latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng pirak timu, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. Geuseuôt peurumoh geulikot, "Amin." Di peurumoh hana geuteupeue doa lakoe geuh, sangkira geuteupeue ngon batée bak ulée khok ma nyang ka doa lé ageuet. Rupanya di peurumoh lé kheun amin nyan na doa pribadi cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Nyi malaikat kheun meunoe ka lheueh geuseuôt amin nyan ka laén lam doa, kuantok ngon lakoe keu bandua ka teubiet asam lé. Rupanya, ho ka trok roh cerita. Nabi Adam ka deuh Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam treun jak meureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa di dunia pertama kali setelah neupeutreun dalam syuruga. Nyoe bèk lé, nyoe ka habéh cerita menyangkut ngon Nabi Muhammad bèk uteuk. Rupanya Teungku meunan meureumpok ngon Siti Hawa, Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak lé? Bak rumoh soe kapiôh? Ngon soe kabeureukeun?" Hana geutanyong, pakon? Seubab cit tok dua geuh sagai. Hana ureueng laén peugah tanyong. Hana kheun-kheun lagu pih. Padahai ka lhèe reutôh thôn hana meureumpok. Sangkira tanyoe Teungku cit ka roh teubiet su teusikrek. Meusti sangkira tanyoe ka lhèe reutôh thôn meureumpok. Pasti roh takheun meunoe. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Idroeneuh teuh neudeungoe lagu nyan kiban peurasaan? Ha, teunang. Lagu pungo. Hana padeh. Pakon lagu pungo? Itanyoe tadeungoe irama, hana tasimak makna. Lagèe tanyoe deungoe ureueng beuet, hana tadeungoe makna peue nyang ibaca, tadeungoe irama. Cit deungoe ureueng beuet meunoe beuh. إن كنتم تعلمون. Putai guna. Kata kau kaji dia. Padahai meuikheun dah ya. Kaun, itanyoe meunan cit lagu nyan hana tasimak makna. Nyang keujeuet maka simak beugöt. Ya, tasimak puta. Ci neukalon bu simak lagu bèk tadeungoe irama. Meunyoe tadeungoe irama geuh, ci neu lôn ulang bak that pun nyoe lagu pungo pakon. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Ya, ci neu beuh tabu makna. Andaikan waktu bisa kuputar kembali. Bahasa Aceh, andai kata watèe jeuet tatrét bak thot. Nyoe meunan? Ya, ci neu beuh. Meusti watèe jeuet tatrét bak thot, nyoe lakèe meu'ah. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, nyang ka umu 50, 60. Meusti watèe jeuet tatrét lom. Meunyoe tatrét lom, tanyoe umu ka 60, tatrét u likot. Kan payah sôk pampers lom. Man geutanyoe nyang tuha sôk pampers tema trét. Nyang manyak-manyak tema trét ho jak. Keudeh bak thot payah ilop. Makan lagu pungo. Di Nabi Adam ngon Siti Hawa teuh meureumpok hana kheun lagu, peucit teubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna khasirin. Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée dan bui beudôh. Rupanya ék tameusu ka lhée buleuen ka. Meusu sabe-sabe tiep-tiep malam meusu. Bukai lé, nyang peureulée peugah, "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe, "zalamna," kamoe ka meuzalém droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," sungguh kamoe ureuëng nyang... Nyan, Nabi Adam bak babah "Rabbana zalamna." Di Nabi Yunus, watée jiuet lé eungkot lam pruet eungkot. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." "La ilaha illa anta," hana Tuhan kecuali Droeneuh, ya Allah. "Inni kuntu minadh dhalimin," sesungguhnya aku termasuk orang yang zalim. Nabi Yunus peugah droe zalim. Nabi Adam peugah droe zalim. Hi Nabi geutanyoe Nabi Muhammad hana pre-pre malam, hana pre-pre watée bak babah astaghfirullahal azim. Na nyang peugah 70 goe simalam, na nyang peugah 100 goe. Istighfar Nabi lakée amphon bak Allah. Padahai ureuëng nyoe mandum cit ka ureuëng meudosa, tapi peugah droe meudosa. Nyoe nyang luar biasa. Hana ureuëng hana salah peugah droe salah. Geutanyoe meubalek, geutanyoe cukôp le salah peugah droe beutôi. Ya, inan salah nyoe. Sangkira meupeugah-peugah droe salah deungku, cukôp gét donya nyoe. Hana patéh. Bék peugah-peugah salah. I teungku peugah, ilôn peugah salah. I ureuëng laén pih hana peugah salah teungku, kamoe je salah teungku. Kamoe salah Walid hai. Geuseuôt lé Walid, pane droeneuh salah. Lôn kon Walid, kamoe salah. Meupeugah-peugah droe salah. Ci neueu beuh, rumoh tangga tanyoe aman meunyoe peugah droe salah. Bék lé na deungoe mantong beuh teuk. Beudôh lakoe geuwoe teungoh malam. Nyoe adak hana deuh lé keunan hana peue-peue. Keunoe neueu, pane na keunan hana asli, keunoe ata asli. Droeneuh até kana asli nyang fotokopi galak, anu cukôp ura ureuëng. Ka. Patôt keu ureuëng singét keudeh geu-eu sabe. Ci neueu meunyoe trém peugah droe salah, ban geuwoe lakoe teungoh malam. Tidin. Meunan troh geubeudôh peurumoh geuplueng. Geubuka pintoe. Buka pintoe geuteugom ju bak jaroe lakoe geucôm. Meunan cap geuwoe lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutamong ju dalam. Watée trok dalam sab, tanyoe ngon lakoe ci deungoe. Watée geuwoe lakoe bék tanyong dari pane. Bék tanyong dari pane. Peue cit? Puta lôn peugét. Tanyong bak lakoe, puta lôn, nyang beutingat malam nyoe. Bék tanyong pane. Gara karu, gara-gara tanyong pane. Nya, ban geuwoe lakoe, "Pane neuwoe?" Sôi lakoe, "Peudawa." "Peudawa teuh?" "Peudawa puntông." Jih peudawa dua boh na, peudawa rayeuk, peudawa puntông. Geupike lé lakoe, geuseuôt peudawa puntông, ngak puntông dawa. Rupanya panyang dawa tang. Peudawa puntông. Bak soe? Bak Sidin. Sidin teuh? Sidin, Sidin Bausen. Bausen teuh? Usen ma keuh? Ka phon? Nyang keunan phon karu. Soe peurumoh, "Mak mama that, gak-gak tatanyong bak droeneuh han kan droe." Nyang keunan phon karu. Bék nyan tanyong, puta lôn peugét. Puta lôn peugét. Lôn peugét ie, jeuet keu lakoe. Peue ie lôn peugét? Teh tarék. I peurumoh meuhi bangai bacut. Geujak u dapu tingat geukiban teh tarék. Hantom kudeungoe kée teh tarék. Palak geumeupeugét teuk teh lam ceriek geuboh taloe meugeuhu teuk ukeue lakoe. Geutanyong lakoe, "Puta nyang ka kamoe buet?" Neupeugah teh tarék. Hana gadôh-gadôh lé bangai. Lé geupeuduek ie nan, geuduek aju peurumoh sampéng lakoe, meugeucupet bak sapai. Cupet bak sapai lakoe, uma, masya Allah. Keudeh bak bahu sia, dudoe meugeuklik teuk peurumoh geuh. Geutanyong lé lakoe, "Pakon?" Sakét pruet keu nyoe? Kan. Peue cit? Keu ulée keuh? Kan. Peue cit ma keu maté? Lah, na peugah nyan. Peue cit ka klik ka bunoe ka? Bang, neupeumeu'ah lôn. Pakon, Bang? Lôn selingkuh. Beutôi lakoe ka trép. Na lom 3 buleuen barô. Pat, ngon pane aneuk agam? Ban tanyong lé, neupeumeu'ah ju keudeh. Pat kamoe turi? WA, Bang. Ikirém tapi di malam. Ai kuteun ikheun sayang. Lepak teumeung lôn boi lôn. Duda meugeuklik di lakoe geuh. Raya lakoe geuklik ngon peurumoh. Geutanyong peurumoh keupeue neuklik droeneuh, geutôi lakoe ikei pih lagèe ka. Mai droeneuh trép ka. Ikei 5 buleuen ka. Mai droeneuh pat meuturi ngon sinoe nyan bak Facebook. Tiep malam di inbox gue, ikirém gamba uma, ikirém gamba, kuteun. Teku, badan jih lagèe boh pa ka raya. Jih boh badan ni bina ka apa aku bina na. Itu oleh peurumoh bang ni peumeu'ah lôn, bang, ka pih ka peumeu'ah lôn. Ka teungoh-ngoh bèk lé. Ilôn pih bèk lé cit, bang. Nyoe cit gara-gara HP haram jadah nyan. Kacok HP nyan keunoe kaba, gara-gara HP Android nyoe seulama jeuet kirim-kirim gamba, jeuet video call kaba keunoe tapéh. Geucok palée pam, pam, pam HP haram jadah. Gara-gara HP nyoe hanco di rumoh tangga nyoe. Katanya peurumoh, "Man ukeue teuh taneuk telepon keu bang, tabloe HP ten-ten mantong." Aman, bandua lé nyan ka, oh, lu klik-klik raya-raya. Ka keu lagèe jih laju berpelukan. Tapi meunyoe han tatem talo, geuba nyan reuloh rumoh tangga tanyoe, malah salah geutanyoe, rot keu salah gob. Watèe geuwoe lakoe geutunyok peurumoh cikah hanjeuet pakèk. Geusoe peurumoh, "Mana keu geuh hanjeuet pakèk? Nam boh nam miet jeuet neupakèk lôn." Watèe nyoe ka hanjeuet pakèk lé. Salah ka, salah droeneuh, salah ka, salah droeneuh. Bujak rumoh Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Cuba neubayangkan poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik teungoh na keugiatan. Ai, maksud lôn Pak Geuchik teungoh buka KTP gob, bèk oh laén. Nyoe na rencana peupakè lôn ngon Pak Geuchik tang malam nyoe phon. Trok bak rumoh Pak Geuchik mantong pakè, trok keunan udong ikeue Pak Geuchik pakè kutoh. Nyoe Pak Geuchik lôn peugah bak droeneuh, inong hanjeuet pakèk. Beutôi lé peurumoh, hanjeuet pakèk, hanjeuet pakèk. Nam boh aneuk jeuet pakèk. Meunyoe hanjeuet neupakèk lôn, keupeue neumeukawen ngon lôn, daripada hana meukawen ngon tiang Telkomsel. Neu Pak Geuchik itu lôn, cit salah jih. Oh, bèk na peusalah lôn, ikeu Pak Geuchik salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah. Ih, Pak Geuchik meunoe lé. Apalagi sama dia, hana keutoh mu. Teududoe keutoh lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Alet ma keu Geuchik salah keuh. Gara-gara salah tanyoe rot keu salah gob lom. Tanyoe tapeuke tapi keudroe-droe, tapeusalah keuchik lam gampông, tapeusalah nyoe, tapeusalah jih. Nyan kalon, maka nabi-nabi jameun peugah droe salah. "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe, kheun Nabi Adam, phon kon Nabi Adam peugah salah droe, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rupanya hana pre-pre doa nyan. Doa Nabi Adam nyan mengenai deungon nyan nungku baina samawati wal ard, meugantung doa antara langét ngon bumoe. Hana teumbus watèe. Pajan barô geutueng doa Nabi Adam, bak 10 Muharram cit teungku kalon peristiwa 10 Muharram lam kitab Yannah, geupeugah inan phon laju meureumpok. Asyura 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram geutueng taubat Nabi Adam. Rupanya geutueng taubat Nabi Adam bak geukayét doa Nabi Adam, geutawasul doa geuh. Nam phom tawasul? Geucangkok doa meunyoe basa geutanyoe, geujangkok laén. Keuji tanyoe doa tanyoe ngat geutueng lé Allah cangkok bak gob. Nyoe doa cangkok bak gob. Maka tanyoe jak bak kubu ureuëng malém jak meudoa. Nyang keujeuet na peundapat ureuëng gob kan sisat meudoa bak kubu. Meunyoe tameudoa bak kubu cit sisat, hai bangai hai. Tapi nyang geupeubuet lé ureuëng Aceh kan geumeudoa bak kubu, geumeudoa bak Allah, geukayét droe geuh keunan. Maka ci neukalon teutawasul doa geutanyoe. Maka bak tabaca doa tanyoe taneuk kirém Fatihah keu mak teuh nyang ka lam kubu. Tapi watée tapeuphon, ila hadratin Nabi. Ya, ka keu Nabi lé phon. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin. Ka ubena anbiya-anbiya mandum. Wal mursalin dan para rasul. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ka cawiek bak malaikat lé. Malaikat, seluruh malaikat nyang toe ngon Allah muqarrabin. Alheuh nyan wasyuhada'i wassalihin. Takait bak syuhada-syuhada, ureuëng syahid dan ureuëng-ureuëng saleh. Alheuh nyan summa khususan ila ruhi sahibi tariqati, nyang po tarekat, wa ahli salsilati, kepada po salsilah. Alheuh nyan ila ruhi man ajazani hazihi tariqati, kepada ureuëng nyang jok po tarekat, nyang jok peutarekat lôn nyoe. Alheuh nyan wa ila ruhi ummi. Ya, baru keu mak teuh. Al-Fatihah. Ya, neukalon takait doa. Nabi Adam geukait doa ngku. Dudoe neukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, neupeuamphon ngon Nabi Muhammad. Watée meuceukat ngon beureukat Muhammad, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat aras? Aras bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh? Iya teuh langét keunam. Nyang bék tanyong lé langét keunam, hai kuam dawa lé ngon droeneuh. Ka jula. Rupanya aras meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom geupeugét? Nabi Muhammad golom geupeugét lé Allah. Nya, tapi Nabi Adam ka geumeudoa. Pat katuri? "Wa lam akhluquhu, belum aku ciptakan." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu mir ruhi." Watée neupasoe roh, neupruh roh lam tuboh lôn. Roh geupeuék rot ujong gaki. Iék, iék roh, iék trok bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt ibeudôh iék, iék trok bak pusat ipiôh. Dari pusat iék trok bak dada ipiôh. Dari dada siap trok keunoe bak rukung, hinoe ipiôh. Nya, nyang keujeuet tanyoe tageusut nyawöng meunan tanyoe. Geutarek nyawöng tanyoe. Dari ujong gaki jak nyawöng keudeh trok u dada. Siap teugleng. Nafah ka teugaga teuk. Ka trok bak dada, ipiôh hék. Rupanya siap iék trok bak rukung. Tiga. Game over. Hana peue neukhém maté, neupeue neukhém. Droeneuh maté neukhém sang mayang-mayang. Nya, neukalon. Maka rupanya watée trok keunoe nyawöng trok bak rukung, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, lôn beuet ulée, siap meujungkak ulée Nabi Adam. Ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, geukalon bak tiang aras keudeh bak langét nyang keutujoh. Maqtu